Kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere baro bella jo, kamere teo tana kire kure kiri yo, kire kuri ni, tana kire kure ni ba, ni teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo bella jo. Ber tutwal kit ma mwaka ocake oketo en ni wek kwanyo kare man me jolo wun woko ducu me bino dok ni aye wacako mwaka manyen kit ma Tar pa Luke always kelo show ceng adek ki ceng adek. Now ceng adek ma tye ni wacako malyet nyo mwaka ka ocake kit en mito kicako gawa magwar malyet matek ateka weko nongo kit ma mwaka cake ka icako matek ityeko matek. Ibedo cako bedo lungwec eno ineno gicako kom ngwec kikome. So wadugo ka eni malyet. Nino ma tye-ni kono lok ma tye i wi table tye kit ma tic pa lunyodo i yo me pwonyo lutino. Man kit me gang kwan kono ba pien pire tek ni in lanyodo myero ol to ibed ki ngec bene kit ma lutino ka ce ka itero i gang kwan ngo ma in myero itim wek nongo kwan pa lutino owot maber. Pi nino ma tye-ni watye ki professor ka eni watye ki panelist mukene mapol wek pwony ma tye-ni obed pire bed tek bene dok in imak bene wi pien eni jo ma tye lunyodo dok bene gitye lupwonye me gang kwan, gitye lunyodo me paco, gitye jo ma woro i community weko olo to ka ce guwaco ni gin aye kite ni tiyo pien gin gutemo gunongo tiyo. Ah, labongo balo kare wacito wun atir me kelo panelist ka eni wek waneno kit ma oromo donyo i yub kwede. Nen ni pe kobe kenyo like and share nen ni uh, i subscribe YouTube channel wene wek ibed ki kare me nongo ngec mukene weng kore ki kore. Wacito ka eni ah, aneno lamera Robin Atim man a atiwa ki paco en man tye wa gang ene ah, wapwoyo bino twino matino wapwoyo bino wapwoyo bino ah, ominwa Caesar Public tye ka eni en mwaka cito ka tum onongo obedo ka pe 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 but obino oko manyen ka eni eni mwaka otum ni nga professor aneno tye ka eni wapwoyo bino matek ladit professor uh, Lady Grace tye kome uh, lamera Joyce oko ka eni mene I, I think nene I'm missing Joyce and kudo loyo weng ken no no weng po no offense jo ken eh an apwoyo tye omego woko ducu apwoyo tye omego woko ducu acel acel otye Opwoyo. Yeah. It's good to be back. Opwoyo neno dano ducu. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Mwaka okato ni ngo bot wun woko ducu ki acel acel. Angeyo ni kon obiwaco wa wiye wiye ma pud nongo pe cako lok nongo wangeyo kite nongo mwaka okato kwede. Aneno wang dano meny mabeco abeca kwede eni olo to nongo okato maber. Mwaka Now, okato maber apwoyo. Yeah, ber twal. Labongo balo kare wacito wun atir i yub matin pien wabinen tem olo to ki tekwa me An atye dok welo ba an tye atero ita. Ah, balo ko olo to ber angeyo ni wange waco Koni ka ka mo pien awinyo kun mo professor owaco mo ki Lady Grace oloko gin mo kenyo gin gin ki ka lakwara Caesar ci abi abikwanya ki i wi topic ma gin gin ma gin guloko ci amedo manok. En lok tye ka kenyo bene, lok tye ka kenyo, lok ma Enyo, tye ma nene opwoyo. dano Welo pa dayo pe ba, olo welo tye pa ki dayo mo me pe. ameda. So, um, in ma tye woko kenyo, uh, uh, topic ma tye ngo ma lunyodo romo timone uh, pi konyo lu- uh, kor lutino uh, giwek gukwan maber. Um, Meno aye ngo ma wabicito ka lokone kore kore. Labongo balo kare wacito wun atir i yub ma tye. Uh, Professor, wacako ki tung bot in, uh, pien in mitine bikelo wa ka en-ni idoro kit a yub obiwoto kwede kore ki kore. An abedo tye kany, jo mukene weng obedo tye, but ka inen kwene ka lapeny tye in miti woko, co oko kenyo oyotoyot wek nongo inong kare me gamone. Wabigamo ka nongo kite wawoto kwede anyim. Um, panelists bene gibikati ki lapeny bene gire. Um, uh, okay. Suggestion kadi ka eni ma nongo pire tek myero wagene pien kit ma mwaka ocake kwede, mwaka ocake woko manyen ki rino myero kicako bene manyen nongo kong kiryem kong larac citano ki kor yo kite tye kede kwede pien nongo gin ka ocake kwede gin mere gicako ki accountability so lamer uh, Joyce iwaco kite bedo atero iti kong ne iyabe wa yo kong pi mwaka manyen kite wayabo kumene ci i kom nge professor uh, in ibino woko direct me cakone woko bene straight away kong Joyce. No, Ah. ben myero ko uyab kong ki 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 wer kong yo leng wek i mwaka eni. No, yo lek in in ibitimo ka pe dong gin wan wagamo. Yo yo lek dong kodi bibiro. Imito ayab ki jolo dano onyo ni. Ki lega da ye ki lega me cako Ki lega. Okay do. Ah man ber tutwal. Eh. Man ber. Wapwoyo do wek walegu dong kong wek wapwo Rubanga pi jami ducu ma en otimo pi mwaka mukato donyo i mwaka manyen bene walegu gi nying Won ki Wod ki Cwiny Maleng. Amen. Ai Rubanga Wonwa ma tye i polo, ca man wabino i nyimi me pwoyi pi jami ducu mabeco ma in itimo i mwaka alip pyeraryo ki pyeraryo wiye aryo. Iweko watimo jami kit ma in yubbi tye kwede. Wapwoyi pi jami mabeco ducu mutimme wa ki jami maraco ducu ma obedo tye, pien jami ducu a i yub ma megi. Ca man ai Aba me kica, Waketo mwaka eni me 2023 ni i cingi. Wek jami ducu ma wabitimone wawot ki in, pe wawot kenwa. Pien labongo in jami mo pe bitime i kwowa. Ikwanya ka wan walego ki boti ci iminiwa. Ka wan wapenyo, ci iyabiwa doggolane, ai Rwot me kica. Ci pi man, ai Rwot, walego in ki cwiny acel ni, Yub me mwaka eni olur pa tara pa luo ki go mukisa meri i kome wek yub ducu ma wabikato kwede kany obed me pwony tutwale wan dano ma waa ki paco onyo wan luo ma watye waromo piny i kabedo mapat pat i Kenya, Ethiopia, i Uganda, i Sudan ki kabedo mukene ducu acel acel wek mukisa meri obed i komwa iminiwa yot kom, iminiwa ryeko wek jami ducu obed maber botwa. Alokaloka obed tye, koko bene nongo obed peke, cam bene obed tye i cing dano wek gipit lutino. Walego pi lunyodo ducu, kabedo ducu ma gitye iye ki lutino ma in iminiwa, pien lutino ducu ma tye botwa ai Rwot, imiyo ni wan wagwok agwoka, ento lutino eni megi, imiyo macalo wan onyodo ni wanywal wabed caretaker pa lutino. Ci miniwa ryeko me pwonyo lutinowa, miniwa mar i kom lutinowa wek gin bene gumedde ki nyuto mar i komwa wa ki i kom jo mukene-ni ducu. Dong program me otyeno-ni walegi ni ibin ibed kwedwa ki jo ma tye ka nenowa ducu kacel ki tim ma gitye ka yubone tin eni, panels ducu. Walego eni weng kun waweko i nyimi nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amen. Okay. Professor Dital di yoro timegi e cawa-ni. Yeah, um, mukwongo kong an amito pwoyo dano ducu. Tye ka winyone? Tye winyo maber, tye winyo. Okay, okay, great. Um, an amito pwoyo dano ducu dok amito um, lego jojoka malo pi mwaka manyen bot dano ducu. Um, an angeyo ni pol dano gucito paco, mukene bene gubedo i yweyo. Um, an acito paco, um, acamo odii nyim ma pe tuko tuko, lapena, lakorokoro, you know, so obedo maber adada. Walimo wadi, um, you know, mapapat, wacito acwalo lutino guito got agoro, you know, so it was very, very good. So, um, obedo ber tutwal. Ci wamito pwoyo Lubanga pi jami egini ducu. Amito pwoyo wun bene panalist um, jami ducu ma wun wuwoto ki iye mapapat i mwaka ma okato ni, peko ducu ma wuwoto ki iye, ki mer ducu bene ma wun wuwoto ki iye um, wapwoyo iye Lubanga. Uh, walego dong mwaka ni myero obed maber wek um, wamedde ki ngo ma watimo i yo mapapat i kabedo mapapat. Ma wamito pwoyo bene jo ma tye ka winyowa ki i kabedo mapatpat i wi lobo ni wan bene walegi ki gum, walegi ki jojok malo. Pi tin-ni watye ki topic ma pire tek adada en aye topic me kwan. Tutwalle watye ka neno ngo macalo in macalo lanyodo iromo timone me konyo kor latinni nyo lutinoni wek gin gukwan maber. Pol kare lunyodo neno ni dong ka en dong eculo cukul pic pe lunyodo weng lunyodo mukene neno dong ni ka en dong eculo cukul pic ewilo unifom ewilo buk, ewilo kalam, Um, enongo jami ducu ma mitte pi kwan pa latin ci dong ticce dong dong ogiko ka kenyo. Mukene dong lupwonye myero guti ticgi, gamente myero oti ticgi. Ci enoni pe tye kakare dok pe tye ada pien um, wan macalo lunyodo um, myero wamed ticwa kato culo school fees o, kato wilo uniform mo, kato um, wilo jami ducu ma mitte pi latin nyo en okwan. Um, ticwa tye mapol. Ci pi tini wabineno wiye wiye um, kit ngo ma wan macalo lunyodo myero wamedde me timone wek lutino um, gukwan maber wek adwogi me kwangi-ni onyak nyige Pien i kom kare-ni, wan dong pe watye i kare macalo kit ma yam wan wakwano kwede-ni. An apo kare ma wan watye ka kwan, wan i Ciza ki en, kare ma wan watye ka kwan intanet onongo peke, cim cing bene onongo peke. Lok ni kono TV, kono video, kono ngo ngo gini onongo bene peke. Itye nene. So gin mo ma onongo uh, distracting wan kwanyo wako ki yo me kwan onongo pe gipol tutwal. Jami mogo onongo mere tye me celo yogi, cito ka celo winyogi. Eno ni ene onongo yo mogo ma romo kwanyowa ki lok me kwan. Ento jami ma onongo weko wiwa pe bedo i lok me kwan onongo ginok, onongo pe gipol calo ma tye i kom kare-ni. Um, ci man bene dong tyen lokke ni wan macalo lunyodo myero wati makato wek lutinowa okwan maber pien jami dong tye mapol ma romo kwanyo attention pa lutinowa woko ki kwan. Weko dong lutinowa koni dong gicito dong latin in itamo ni gwok ocito i gang kwan nongo tye ka neno video kaka moni-ni, latin in nongo itye itamo ni gwok ocito i gang kwan nongo tye ka timo tiktok kaka moni-ni, latin nongo dong in itamo ni myero gine nongo tye ka neno gin moni-ni kaka so jami tye mapol ma romo kwanyo attention pa lutino oko ki lok me kwan. Ci wan macalo lunyodo, ngo ma myero wan watim? Tye jami um, angwen onyo makato ma atamo ni tin myero wan walok iye. Me acel en aye ni um, um, me acel en aye ni myero wan wawek macalo lunyodo ticwa tye me weko lutino me niang pingo mono gin gicito i gang kwan. Pingo wacwalo lutino i gang kwan? Ma eni-ni koni wan wa iloko iye pingo lutino cito i gang kwan wek latin oniang ngo i acakkine me neno ni en ecito i gang kwan pi tyen lok moni-ni. En pe ecito i gang kwan pi lanyodone, en pe ecito i gang kwan pi gin mo mukene, en ecito i gang kwan pi en. Kwan eni-ni obinyako nyige bote macalo en latin. Ki me aryo, myero bene wan wanen ni latin ka dong tye i gang kwan, ngo ma gipwonyo ki latin i gang kwan-ni? Latin tye ka niang, latin niang gin ma gipwonyo en ni, ka niang latin eni-ni romo tic ki ngec eni ma gipwonyo en ni pi neno dok niang jami ma orumo en. Ka latin ocito pwonyo tin gipwonyo gwok topic moni ni latin eni tiyo ki ngec eni nining pi kwone ki pi niang jami ma orumo en. Ma eni ni gin ma pire tek. Um, macalo lunyodo bene um, obedo ticwa bene me pwonyo lutino ni lutino myero obed lutino ma luworo, lutino myero obed lutino ma genne, lutino myero obed lutino ma tiyo matek, lutino myero obed lutino ma mwol. Pien egi-ni values and virtues egi-ni pigi tego adada. Latin romo bedo ryek i gang kwan adada ci ento ka en latin eni pe latin ma laworo di ma ebinongo peko adada i lok me tic kadi bed ni en ryek. So. Lutino en ma gicito i gang kwan-ni pe gicito pi ryeko keken ni latin eni dong ryek mada, latin eni dong onongo division one, latin eni dong onongo A's, latin eni dong onongo pe kumeno. Latin myero me medde ki ryeko eni latin bene myero obed latin ma laworo, myero bene obed latin ma mwol, myero bene obed latin ma romo tic ki luwote mukene, myero bene obed latin ma genne. Myero obed bene latin ma ka in ioro ni ocit owil cabun me ciling elip acel kun imine ciling elip aryo dwoko balance. Pe dok koni dok balance dong giwilo ki gin mukene i yo kwica. So egini man jami ducu ma wan macalo lunyodo myero wanen ni lutino ngeyo. Ki dong me agikkine, myero bene wan wawek lutino lutino yubbe nining i yo me kwan? Latin en ma megi-ni maro kwan, yubbe pi kwan, ka odwogo ki i gang kwan nongo tye ka timo ngo? Cwinye tye i gin ma en otimo ki i gang kwan-ni? Oyubbe ni diki gang kwan tye an diki myero aa woko con homework ma gimiya myero an atim mo ma nongo pud pe acito ka buto myero bukka gicana jami egini ducu nongo an ayubo oko wek diki ka dong an aa malo pe dok acak dok yenyo ka ma cokcina tye iye. Pe dok acak yenyo ka ka ma unifomma tye iye, pe dok acak yenyo ka ka ma warna tye iye, pe dok acak yenyo ka ma pencilla tye iye. Latin enoni nongo oyubbe oko pi kwan wek diki dong tika en oa mere malo olwoko wange mere ocamo gin mo manok otimo gin mo manok ci woto i gang kwan. Man nongo nyuto ni latin eni latin ma yubbe pi kwan, maro kwan. Ci dong wiye wiye dong ki dong me agikkine en aye ni wan bene macalo lunyodo ticwa tye me doro miti pa lutino me minigi tam i kit me kwo. Wek lutino ka gibedo i gang kwan ginongo peko mogo i yo me kwan Wan myero wabed tye pigi me neno ni ngo ma tye ka timme i kwogi, ngo ma tye ka timme i gang kwan. Tye jami mogo gwok nongo ma tye ma latin pe niang pe pe ci dong lworo wacone bot lapwony nyo lworo wacone boti nyo in iromo nenone ni latin eni pe niang gin eni maber wek in ibed ki kero me wacci okay gin eni watimo nining? Ka in pe iniang, in iromo cito bot lapwony me niang jami ma kuman. Ci egini ducu man jami ma atamo ni myero walok iye tin. Ci pi kit pi niango lutino wek gin gunge pingo gin gitye cito i gang kwan, watamo ni wan onongo wa ilok iye wa ni Jimmy but bene ngati mo keken i kinwu eni bene romo lok iye. Pi pi pwonyo lutino wek guniang ngo ma gipwonyogi ki i gang kwan watamo ni onongo omego Ceaser gin ki lamego Adyera gin gibiromo lok iye ki obedo bene tic bene pa lunyodo me neno ni lutino obedo lutino ma luworo, lutino ma gimwol, lutino ma gitiyo matek, lutino ma gigenne, lutino ma giromo genogi watamo ni onongo Lady Grace romo lok iye ki dong me weko lutino obed ki yub me neno ni gin giyubbe i gang kwan gin gimaro gin ma i gang kwan watamo ni onongo lamego Robina romo lok iye ki dong me agikki dong me nyuto yo ki lutino kit ma lubbe ki mitigi me doro miti pa lutino me minigi tam onongo atamo ni Joyce ki Wanda bimedo wiye manonok waromo lok iye ci ma pe me balo kare dong atamo ni aromo kelo pe angeyo ka dong aromo kelo Jimmy, Jimmy in iromo bino iwaco wiye wiye ka dong ngat mukene tye medo wiye dong me me tito ki lutino me niang pingo gicwalogi i gang kwan. Jimmy. Yeah, ber ber tutwal professor, ber tutwal an apwoyo matek. Uh, an anene ka dong gin Ma kakar, Dr. Dr. Acaye ka nongo itye dong ma iromo kwanyo en ni wek wek amini ma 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 ka mega ni oko in item ikwany ka kenyo dong pien yeah ci dong professor bino lulu ki kunge. Meno no madok i lok kom kit ma kit me konyo lutino me niang pingo gicwalo gi gang kwan. En ni angeyo ni Dr. Acaye bene romo geno pien en pe dok gin manyen tutwal. Wek nongo ami kwon doga ami bot ladit. An apwoyo mada Jimmy. Apwoyo wun ducu. Apwoyo kato mwaka. Agalle manonok pien gine kong nongo ajoining ento dok ni internet dok ongoleko. Well, ento dong adugo dong. Yeah, an apwoyo ni wun wukelo topic eni pien man topic ma pire tek mada. Ma peya latin oo i gang kwan, atamo ni myero wange latin dong oteggi ma romo dong cito i gang kwan pien pol mwaka ma lutino gicwalogi i gang kwan aye gwok nyo mwaka ma ma nongo dong guo mwaka abic. Naka kom kare dong kwan ma kilwongo ni pere pere ni bene dong tye ma dong ka lutino guromo dong mwaka adek ci kicwalogi i pere pere. Mono mere ma gicito gituko ento me ber ka latin gicwalo i cukul ma nongo dong wange dong oyabbe dong dong mito dong tuko ki luwotgi pien ka icwalo latin ma pud toco tutwal ma koko minne ci koni lok me kwan dong nongo pe mito kulu. Naka kadi bed aloko eno ni abipo kare ma adongo an kicwala i boarding school ma nongo pud mwakana aryo. Boarding school li onongo tye i West Nile, boma West Nile, bed ma kilwongo ni kare ma oh kun onino pud okato aryo keken my goodness acako koko ma dong dong miti me gang dong tany dong pe tuko tuko. Ci dong head teacher en onena no ni an dok acito dok i tok ot ci kare olubo kora onongo atye ka koko. Yeah, ci lutino kadi wa lutino ma madito pud twero koko gang. Ento me wek lutino okwan maber ber ka dong nongo guo i mwaka nyo abic ma nongo gitwero ngiyo ki lutino ngiyo ki lutino wedgi twero winyo nyo pwonye ma nongo lupwonye miyo nyo tuko ki luwotgi ngiyo ngiyo i cukul. Ka kit awaco lanyut ma ma mega ma an dong onongo apar mwakana apar aryo pud akok gang pi gang koko koko mamana mono yo ma head teacher otiyo kwede en ni me ket dok ka ngete yokka mere mot en wai in bin dong ka en en onongo tuko gine amonio tuko organ ci kare ma dong wacito i lega dong en tye ka tuko organ ma in cung ka ngeta kany Ci kare mucung ci an dong acako neno dong ki miti mada kit en tye ka tuko kwede organ, acako wero matek mada. Ci onongo talent ma an onongo pe dong angeyo bene ni angeyo ni atye kwede ni an kara amaro wer mada. Ci dong ocako leka dong en i yo ni me wer ci acako maro bedo kunu mada pien kadi bed kwan tye Ento nongo tamma tye ni, 'Aa, amito cito ka wer. Oyubo cwinya wek acak amaro kwan nongo pien onongo ka ma nongo mitina tye iye. Eno ni pire tek tutwal. Yeah. Ki um, gin acel ma twero konyo mada ma nongo pud pud lutino um, peya gicwalo i cukul en aye lok ma gine ladit amora romo konye ki lok me attachment. Lutino myero obed ngo ki i leb munu giwaco ni securely attached. This Pwonye ni eni obedo pwony ma professor mo ma kilwongo ni Mary Ainsworth ma onongo tye i Baltimore en otimo i Uganda ma timo i kom lutino matino man lutino lukere ma nongo pud pud peya gicito i cukul-li me nongo ni lutino-ni ka minne oa ki i ot ci latin koki ka minne odugo latin dingo neno ci dong mono nyuto ni latin tye ngo ongi i kom minne matek tutwal. Ento medo study ni onongo ni pi study ni otimo i Uganda actually otimo i Uganda pe ange kwene i Uganda ento onongo ni Latin twero ngi i kom dano mapol, pe minne keken. Calo ka i kit me acwali wa eno, latin nongo lapidine tye. Latin cako en nongo ngi i kom lapidi dok bene rom aroma ki ongi i kom minne. Ci dong idea ni eno ni pire tek pien miyo yo ni ka latin ocito i cukul myero olu Ka ongiyo i kom ngat moni mukene, ongiyo i kom lapwony, ongiyo i kom maybe gonna assistant teacher or class assistant, ki ngiyo i kom luwote mukene ni, weko dong bedo i cukul wiye wil loko pi minne, wiye wil loko pi gang, wek omak kwan matek. Mono lok me acel eno ma an atwero wacone. Ki dong me aryone en ni latin myero obed myero oloki weki ka ocito i cukul twero loko kite en tye ka niang kwede nyo tye ka winyo kwede weko dong pwonyone twero bedo yot. Tye lutino mukene ma gwok nyo tye ki goro nyo kit ma kilwongo ni disability ma nongo gwok nyo pe twero lok ma pore ki mwakane dong kom kare-ni mito dano ma nongo gitye ki diro ma gitwero pwonyo lutino ni wek gungi bene ka eno dong otimme dong Gin ma pire tek dong, lutino dong myero ongi i cukul ki luwotgi, ngiyo ki lupwonye ci dong bedo ma dong keto cwinye dong i kom pwonye. Aromo gamo mukene lacen doki ka dano romo medo i lok eni. Yeah, yeah. Dr. Cha, wan wapwoyo tutwal me miyo tam egini man tam ma pigi tego dok tam mabeco tutwal i kit ma um, latin um, romo cako ki maro gang kwan. Pol kare kit ma wawaco ni myero latin oniang pingo ca okene bene eni lubo mwaka pa latin. Latin romo maro gang kwan moni ni pien oneno uniform pa lutino kunu leng adada en romo marone pi enoni myero en aye kite cake kwede ca okene bene ka ocito i gang kwan en tye ki maro lapwony moni ni ma nongo iwaci aa lapwony moni ni an acito i gang kwan pi lapwony eni ni ca okene giromo cito i gang kwan maro lawote. Aa an acito i gang kwan pien atye ki friends mapol lurema tye kunu mapol adada ma ka okeng kwan nongo okeng you know bedo ki lureme i gang kwan you see so cakke kumeno ka mot dong latin dong bicako neno kit ma dong ngo ma en dong ocwalo en the bigger picture mapat ki lureme, mapat ki uniform maleng-ngi, mapat ki lupwonye ma gwok nongo gibedo i kome maber-ni, ngo mukene ma dong romo medde iye wek aa an dong akwano dong amito bedo gin munyo, an akwano amito bedo gin munyo, an akwano amito bedo ngat munyo, meno dong pol kare dong bino lacen ci ka lutino pud ma gitino en ma gicako kwan acaka eni-ni pol kare Mitigi nongo tye ni ngat mo ma maro en tye, ngat mo ma weko en ebedo secure tye, ngat mo ma en eromo ka en etye i gang kwan nongo dok pe etye ki par tutwal tye. Ci atamo Dokta Ecai wan wapwoyo in tutwal pi lok ma in imedo ka ngat mo mukene tye ma mito waco lok i kom i kom you know pingo me tito bot lutino pingo gicwalogi i gang kwan romo medone kombeddi ma pud pe wacito. i gin me aryo. Yeah, nene we wamedo wunu nyo wamedo wunu nyo. Okay, okay. So me aryo dong en aye ni um, pol kare lutino gipwonyogi i gang kwan um, inongo lupwonye lapwony nongo calo i kom kare-ni ka in icito paco inongo tye lapwony acel nongo lutino tye pyerabiro, pyeraboro mogo bene wa i miya acel kulu ci dong tye you know topic mogo nongo tye ma lapwony romo pwonyone ci dong lapwony eni dong pe romo dong neno latin acel acel me niang mitine me mine ngec eni i yo ma nongo opore pi latin enoni ci dong obedo ticci bene macalo ticwa macalo lunyodo me neno ni ka latin dong odwogo ki gen in dong iromo medo kor ngec pa latin-ni nining wek latin enoni oniang gin ma gipwonyo en-ni maber onen kit ma en romo tic ki ngec ma gipwonyo en-ni me neno dok niang jami ma orumo en ci pi man an akelo dong omego Ceaser gin ki lamego is it Luko Moi, Lucho Moi? I don't know. The, the Moi name sometimes defeats me, but I know it's. so, um, lamego adyero gin ki Caesar dong giromo donyo ba um, pe angeyo nga ma romo cakone uh, wek um, wek wawek lamego ko ocake um, ka dong Caesar bino dong lulo wiye. Yes. Uh, Okay. Eh, apoya. Eh, amoro ojane. Ojane. Amoro weng. Amoro weng. Dok apwoyo bene neno weng tye lumegona aryo moni peya anenogi physically. Lamego Joyce gin ki Robina ma mwaka-ni cakke. Anenowu wa i mwaka okato. Ci ageno, ageno ni wutye maber, nenowu bene, nenowu mit. Eh, ah, ladit Cida bene pe, ah, aneni, aneni, anen calo aneni mwaka-ni ko. Nen ka pudi, ci wabinen, wabinen cokcok. Lamego Grace, an dong aneni o physically. Eh, Jimmy, in dong myero dok in aye ibin kany ka nenowa. Pien kulu dok boti kuca-ni dok bor twatwal, ngolo kulu-ni en me cito tung gangu-ni dok bor, awinyi ki tung kunu dok ticce yot, in ngol kulu idug tung kany, nongo in bene in keni. Yes, yes, ah, ci dong apwoyo twatwal, apwoyo wun weng. Now, lok kom pwonyo lutino eni, lokke mere me lok ada kita ladit professor owaco kwede, lok ki pwonyo lutino ka yang nongo kong kiwaco kong kitito ki lutino ada ngo mumiyo latin eni cito i gang kwan weko ma latin dong cako dongo ni nongo ngeyo gin ma en mito bedo ladit latim ngo lapwony nyo daktar nyo ngo gini. Ento pe ni dong ka in lanyodo dong icwalo latin i gang kwan, pe dong iweko olele weng i wi lapwony. Gin ada ma an calo an ma lanyodo agwoko lutino aryo kany i lobo me Ulaya ci aneno ci dong apwonye ci ber ka an aromo bene pwonyo lutino mukene matino nyo lunyodo mukene ma pud gitye ki lutino matino nyo wacigi ni pwony me i gang kwan-ni naka pe dwong titidi. Latin bedo gang, latin cito i gang kwan pi cawa abicel keken out of out of the 24 hours ci te lokke ni pi cawa aparaboro kulu ni latin tye ki lanyodo te lokke ni lanyodo myero opwony latin loyo kit ma lupwonye tye ka pwonyone ni. Lupwonye mere pwonyo gin ma nongo kitamo ni aa in iwac ki latin eni nen pwony latin ni lanya Ento lapwony pe po ni kadi ipwonyo ki lanya, kong dong icikwany gin icani nya kingi. Lapwony ma ipwonyo lanya tyen le, eh, wawero kenyo, acel tyen acel, en acel, acel tyen aryo, en aryo, kumeno. Ci inongo ni latin dong ka dong ca me wer pe, latin dong tye kene pe ngeyo kit me timo lanya. Onongo yen tye aryo tye i dyekal nyo onongo gweno adek tye i dyekal gitye ka ngwec, aryo mukene tye ka bino ca. Latin pe romo wa medo welgi nyo nyayo welgi, ento ngeyo timone ki i buk, ento pe ngeyo dong timone. En ci te lokke ni, lunyodo en aye myero gubed matek me neno ni gipwonyo latinni. And in lanyodo bene myero inge ni pe tye latin mo ma kinywalo maryek. Eh, kita dong muno, kita kwan dong owaco kwede eh, adam, adam pa lutino weng nongo tye twolo. Gino mo pe iye. So, gin ma latin opwonyo en aye in myero ipwony latinni dok pe pe ilwong latinni ni laming, pe ilwong ni latinni lababa. Nongo gino moni enoni in aye peya ipwonyo latinni maber. Dok bene me pwonyo gino mo keken, latin myero opwony gin eni ma romo ki dek. Tin opwonyo tin, myero dok obedi. Dok koni dok otyeno nyo odiki, iwaci ah kong dok ikel en gini cani dok wek wanen en gin acel-li. Ibineno tyen me aryo ni latin bedo wai peya owinyo ni matwal. Ka dong ipwonyo dok ikelo iwaco ma dek ikel ya wek kong dok wanen wanwo. En dong ineno ka latin dong cako wiye dong cako oo pien dong gini nongo tye adonyo i wiye ka moni ma nongo en tye twolo ni. Eh so lutino myero kipwonygi lunyodo myero ka lutino odwogo gang ci myero ipwonygi. And jami me pwonyo lutino dwong ata pe ni jami me pwonyo lutino pe cwaka ki blackboard keken ki i gang kwan ki buk keken. I oti, i oti me i oti ni jami ni weng jami me pwony keken wa nyig cingi ki nyig tyeni gi weng jami me pwony keken me pwonyo lutino. Eh, ci dong eh, en pi jami ma kumeno ni wek ka acak manok i kare ma nongo latinna tye mwaka nongo tye dwe 11 latin nyako tye ja dwe 11 omine tye mwaka aryo ki nucu Ci dong watero dong ominne i cukul, en atinge mi acibbe kwede ka wadugo kwede. Ki kany ga watiyo ki pram, nongo tye i pram. An dong acito dong acung dong i nget dako muno moni pien wakelo latin madit-ti myero wakur wang gudonyo i gate. Aka acung dong i nget dako moni. Dako-ni bene tye ki latin bene kit calo mega-ni me dwe 11 bene tye i pram. Ento dako-ni tye ka lok ki latinne calo tye ka lok ki ladit. An dong acung kenyo. Awaco, dako-ni mo dong oyubo bal abala, cako lok ki latin-ni. Ento aneno gin ma en tye penyo latin, latin pe gamo ento latin tye ka nene. Akwany gini eni, imito caki, imito caki, pe imito caki, odwoko cako i pram. Eh, amii keno nyo, amii gin mugati, okwanyo onyuto ki latin, latin obedo, odwoko. Okwanyo gin me adek onyuto ki latin, latin ocwalo cinge okwanyo. Awe di ineno kit gini acung kenyo awe oo pien wan ki kany itany latin pe loko latin pe ngeyo piny itingo latin icibo kenyo itingo kenyo ci ikwanyo cak ci iroyo ne idoge pe be iwaco ki latin ami caki inyute kong caki latin to decide onyo iwaci bed piny kany nyo wek alok bongoni pe iloko ki latin o kulu itimo atima dong kite eni kite eni kite eni Latin dong pe nongo pe ngeyo ento aniang ni ki dong ma dong akwano buk moni nying buk wiye orwedo wiya owilo lacone wiya myero icak lok ki latin ma pud latin kadi bed en ma kinywalo anywala kadi bed ma tye i ic tye gin mo moni ma gin giniang be giwinyo so alokke ki kenyo nino eni adwogo gang awek kulu an pe abitimo gin mo pe abitingo gin mo amiyo ki latin ma pe apenyo latin an ka abitemo kong ka lok pa dako-ni tye ada ci dong otyeno ma dong latin myero ocit ka buto dong acito bot latin awaci cawa dong oromo ba me cito ka nino iwinyo latin tye ka nena cawa dong oromo abitingi abicito kiti ka buto iwinyo latin me dwe 11 ba latin olingo tik atingo pe olok bene pe o complain en atingo acito aketo i kabuto aya now cak pud dong odong cupa odong tye i jokon awaco ni ah inge ni myero ami cak we imito cak latin obedo kuman tye ka nena pe tye ka gamone ba ento pe tye ka tye ka nena cawa abicito i jokon abicako ka gamo cak ci abikelo abimini kany ki i wi kabuto ci in dong ibut ba latin obedo ling an acako wot me cito ka gamo cupa me cak cim dok okoko an dok wiya owilo gin ma pe ingi kede cim dok okoko acito i living room ka gamo cim pien landline acito ka gamo cim acako boko loko ki ngat moni wiya owilo ni an pud awaco ki latin ni waloko makato dakika 30 An dong acibo cim piny, wiya bene owil oko. Acako wot me kato ki i rum pa latin kene, anongo latin obedo kit ma nene an aweke kwede-ni. Pe odire, pe obuto, obedo tye ka neno doggola. Nen calo tye ka tamo ni cak eni dong rii kuman ba, kono ngo gini. Adok. Dok awaco ki latin ni, Oh, timma kica, timma kica, abicito agamo cak, abicito agamo cak. Acito agamo cak, abino amiyo latin otek maro kuman otugi nino be cut immediate. Te lokke ni lutino giwinyo lok. Ka icak loko ki latin ma pud tidi, en aye ka ma nen calo oweko lutino ka dong gidongo dong nongo lokgi dong pe gin. Ci gin enoni opwonya. Acako lok ki latin-ni enoni ocon. Latin eni pe omedo yelo wiwa bene tek iwaco jami ocon wabicito ka mo nyo koko peke. Jami weng kumeno. So okonya ki bene dok bene me aryo kare ma dong gitye gudonyo i senior i kany secondary school anongo ni myero akonygi. En bene acel an acito aterogi ka kwang naka dako Nigerian mo mere ocako tita kit en pwonyo kwede lutino. Ango ipwonyogi ca adi? Wai aa jal. Ca me pwonyo lutino tye wun in myero idok ipwony lutino ango dong gikwano i gang kwan ni ko kidiko con ma peya iterogi i gang kwan myero ipuk ko con doki ka gia ki gang ca aryo me kidiko ca acel me kidiko nongo wun wubedo i wi meja wutye ka kwan myero ipwonygi mathematics ki kidiko con tergi i gang kwan ka doki ka igamgi ki i gang kwan minigi dek gucam gutuk manok otyeno dok ipwonygi gini enoni pat ki ma lupwonye pwonyo kwija-ni ma en aye kobedo ki i Uganda jo ma tye ki cene gipwonyo extra coaching so in myero icul cene acula ka in lanyodo ma pe iromo culo cene pe bene myero ka iromo kwan ka pe iromo kwan myero inong ngati mo ma romo kwan lok kede kony kony ipwonyo latin kit eni jami me gang kwan-ni pe romo ci an bene acako timone kumeno ci obedo pwonye obedo maber adada an bene lacwec bene okonyowa calo pud me lapor wajubo muranga waketo i wi meja waketo muranga i wi meja wakwano muranga oo wa i miya in ikwan migi matidi ni ikwan migi miya in madit ikwan migi miya aryo Nongo watye kenyo ma nanen, ento ki i cwinya wek ojone, kit ticce eni ojone. Eh, kwano muranga ki i wi mecagi dong pe jami ma timme i kobeddi. Ento itamo ni myero latinni eni onge lanya, lapok, lakwany, eh, ki lamed, ka dok ki kenyo ka koni dong ocito, uh, dok biwaco mukene ki leb mo jami mogo ni circumferences gi, sphere gi, pi s pi, kono anga gi, half and you know quarter percentage jami matino tino kit eno pien eno ki leb acel dong pe angeyo pe pe iromo pwonyo latin ka pe inyuto gini enoni waci jal mina kwanya muranga eni nen muranga eni wai tye gin miya acel kwanya 10% imina adi kany ni what is 10% ocoyo ki kalam ka dong otyeko ka dok odok i muranga ka dong okwano o ma nyuti gin apar yes oketo apar kany now odong adi odong pyerabongwen Jal, wek wakwany percentage eni ma kuman waket kany, onyo eni ka wamedo ki ni eni tamo ni watye ka di, ka nyo dano tye adek, jami ma kumeno ni ka wacako going round, lutino onongo pe ngeyo jami eni weng, pe gingeyo wa cimo cawa, pe gingeyo gin mo keken i mwaka ma dong gudonyo i secondary school, pien school ki designing the curriculum, lapwony myero pe opwony okat level moni dong myero ogik kuma. Ci in aye myero ipwony lok latini ocit mabor. Eh, ci um, aromo wacone ni atero lutinona ka timo peny i cukul mukene, i gang kwan lupwonye dong bene pe yilogi. Kipenyo lapeny kiwaco aa, in dong ingeyo, in dong ingeyo. Eh, ci inongo ni en aye jami ma kumeno ci bene dong pe abiloko madwong tutwal. Atamo ni amiyo lapor aryo olo romo konyo lanyodo mo me bedo piny neno ni lutino pe tye ngat mo ma myero owac ni latinna ni acwalo i gang kwan kur pwony latinni ki gang kwan me gang kwan ki gang me gang kwan ni dong medo wiye ameda pien gimito karatac wek ngo ka ibidiro icito ni aa itimo peny wa karatac me timo peny ento pwony latinni ki gang apwoyo pe dong agale tutwal apwoyo tutwal omego apwoyo Jimmy and professor thank you. Yeah, yeah. Yeah, apwoyo tutwal atamo dong um, myero wakel um, Caesar i bar um, wek Caesar dong omed ko um, jami ma lamego otito maber adada uh, ni pe tye gin mo ma pe iromo tic kwede me pwony. Iromo tic ki kikopo, iromo tic ki muranga, iromo tic ki layata, iromo tic ki mugati, iromo tic ki jami ducu ma tye i ngetwa en waromo tic kwede. Yeah, Caesar. Ya an apwoyo dano dano pud timo popol ci abe timo abe loko wiye wiye. An apwoyo tutwal kato mwaka dano ducu panelists gi jo mukene ducu. An amito waci eh, gin kita an a encouraging kede litino gi gi kwan en aye me pe me putting pressure on them ni ikwano kono ngo kono ing'eyo gimoni kono ibedo namba adi kono ibedo namba adi awaco an bedo namba adi ni is not is not pe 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 gine pe atye bother an amiti in inge ngo ma lapwony opwonyo myero inge topic moni ni dok bene ka in idwogo gang ka kipwonyo in ki lok me poto oboke bin bin itit ira i weekend nyo otyeno iniang ni ngo dano jami aryo adek i kom poto oboke ma in iromo niang labongo neno buk ineno ni ngo. Eni pire tek tutwal ka latin romo pien buk biology nongo dit kuman en, buk physics bene nongo dit kuman en, buk mathematics nongo dit kuman buk eni weng pe romo donyo i wi latin. Ento ma en romo lok titone boti en aye pire tek. Dok litino ma tye i winyowa kenyo eno-ni ka neno ipwonyo biology nyo ineno lok me adunu gini In i wac bot mamana ni wabed piny kong wek an atit iri kit adunu tiyo kwede. Ci by by wacone bot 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 mamani nyo titone bot mamani en aye kit ma in ipwonye kwede. Nyo mamani romo penyi ni adunu mono tiyo nining? Nyo pot yat tiyo tiyo nining? En aye pwony ma dong pire tek ni kadi ka i ot kwan nongo lupwonye ngeyo kit me explaining jami mukene ni but in lanyodo iromo weko latin tiyo ki gin mo ma nongo wun wutye kwede i ot me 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 pwonye. Ka iwaco ni mathematics nongo nongo jamine tye complicated dano ducu waco maths tek maths tek latin awobina matidi bene dano bino ki gang kwan waci dano waci mathematics tek mada. Ni fraction, fraction tye matek mada. An awaco gi waco ni fraction tek nining? Ni kono 1 over 2, 1 over 4 kono nga nga gini. An dong acito awilo pizza. Pizza en ma tye round. An awaci en mo iwaci fraction ni ba en pizza en ma in icamo ni. Pizza en ka in ibaro iye aryo no no onongo tye acel pwodi madit. Ba ka ibaro iye aryo gudoko aryo. Nongo en ma giwacci acel i wiye aryo-ni en eno. Ka dok inguno en moni ma tye acel dok kene-ni ducu pa acel-li, nongo dong odoko aryo mukene. So ka inguno mukene nongo gudoko gin angwen. En gin ma giwaco ni acel i wiye angwen-ni en eno. Oweko ada miti me timo mathematics odoko mit bot latin ma dong konye peke-ni. Ma wa kombeddi eni tye encourage mere ma kadi wa feedback ki bot lupwonye ocako maro mathematics ki lok kom pizza. So ka ma pizza pe iye kadi obwol nyo kadi capati ka in iwaco bot latin ni fraction obedo kuman ya inguno i capati aryo kom capati acel inguno aryo nongo odoko aryo ka inguno angwen nongo odoko a quarter ka inguno adi kom so eh, ka giwacci eh, sets of things kite giwacci sets ma nongo dano tye iye ni wun wutye ki glaci adi atima ka wek joni gukwan glaci adi ma tye i ot kenyo glass ma kimato ki pii-ni eh, plates ma kicamo kwede ni tye adi spoon tye adi kunu en mathematics dong eno ka wacito i dukan ka wil eh, nyo icito i kulu Jereken tye lita 20. Ka in ikelo pii nucu keken, nongo tye jereken lita adi? Weko latin weko jami pe doko tek tutwal ka relating to ngo ma nongo tye i ot nyo ngo ma nongo tye woko i cuk kuca ka ma gineno jami ducu ni. En aye kit a encouraging kwede litino wacci an gina pire tek bota pe me neno report i koni poto nyo ikato. Amito ni in itit ira topic acel acel kita in iniang kwede. Kombeddi gitye akwan maber. Apwoyo. Yeah. Yeah, yeah. So wan opwoyo tutwal, opwoyo tutwal Caesar me miyo lanyut egini pien man lanyut egini en aye jami ma wan watye kwede paco. Jami ma latin romo neno ni ngo ma an atye ka pwonye iye, ngo ma an gitye ka pwonyo an i gang kwan-ni, kara bene tye wa paco kany, kara bene tye wa i ngeta kany. Myero jami egini ducu wan ma watye ka timone ki gang kany-nyi kara bene cura tye iye, kara bene physics tye iye, kara bene chemistry tye iye. Pien chemistry tye around us weng jami egi ni weng wa uh, uh, um, um, dishwasher egi gin adi gin uh, uh, gin eni cabun en liquid soaps egi ni weng ma eni weng chemistry. Eh? Um, uh, physics tye kabedo ducu jami ducu egi ma watimo ni nongo physics tye iye. Ci atamo ni pire tek adada wan me um, reinforcing kit ma wan watito kwede i psychology ni myero wan wa reinforcing gin ma lutino giniang gipwonyogi i gang kwan myero wan waket ni gin wanen ni gin guniang um, ma lubbe ki jami ma nongo wan watye kwede paco. Okay, wek dong wacit bot um, Lady Grace wek otitiwa kit ma wan waromo konyo ki lutino kwede i lok me lok me woro, lok me genne, lok me tic matek wek lutino gubed ki kero me neno ni adwogi kwan ma gin gitye ka kwanone-ni onyako nyige. Apwoyo, wutye winya? Yeah. Okay. Apwoyo dano weng. Uh, atye ka mito lok uh, lok ki woro ki kit ki tic matek. Uh, ka obino i lok ki tic atek, polle cake ki gang. Dok lutino wan calo lunyoni pole kitamo ni lutino pe niang jami. Ento lutino kadi latinne mwaka aryo kite nen in iwinyo lamego uh, Christine obedo ka tine lutino waneno ka ibedo i lobo ma woko nyo dong ibedo ka mapat ineno ni kicako pwonyo lutino ineno wai en kite ngat loko ki latinni ni ento lutino kicako pwonyogi ma gitino ki latin me mwaka aryo niang ka in ijuko ka ibedo ki wai gini pe itim giniang. Woro bene lutino kine matino ka in iwaco ni kaka eni in ibalo cito ci ibed ka can wanga an abino agami ka ibin. En aye kit me pwonyo woro bot lutino ni jami mukene ka in ibalo ci kibi cik ma i ot cik myero kicak ki i ot ni ka gin moni pe ibalo ituro cik kadi ki gang adugine tye. So en kit me pwonyo woro kadi bot latin matidi ena gin gidongo ni giniang woro ngo pien woro pe i cukul bene kipwonyo ento ki gang myero bene kipwony. Woro lubo kit mwaka pa latin moni ki kite kitimo kwede. Eh? Mwono kany koni iwinyo ni down time pien ibalo ki down time icito ibedo i stair pe ibi a ki iye. En kite pwonyo woro, woro ludito, woro gang weng myero obed ki cik. Lunyodo weng myero obed ki cikgi ni in pe ka pe itimo gini eni i gang kany. Weko bene ka lutino gukato woko ma gucito i cukul, cik me cukul bene tye. Cik tye ka bedo weng, woro jami weng, gudi bene myero ki kadi dano ma dwoyo gudi ni woro gudi bene tye, jami weng kabedo weng woro ki woro luwoti lok ka tic atek lutino kicako bene pwonyogi pi tic kadi wa ki gang ki latin atir niya in ka ityeko mato cakki ket kikoboni piny ci kipwoyo bene ni aa pien in ityeko timo gin moni maber kimini mic moni lutino mukene jo mukene ganggi gipwonyo lutino nyo coko yugi nyo yweyo dyekal lutino ka gutimo gin moni tye ma kiminigi pi timo jami enoni. En aye kit me pwonyo lutino weko miti me tic tye ni a an ka atiyo matek anongo gin moni ka atimo gin moni anongo gin moni anongo gin moni en aye kit ma nongo kipwonyo kwede lutino lutino myero kicak timo jami eni weng myero kicak con watamo ni lutino pe niang jami ento ka in ibedo i nget lutino ki jo ma pwonyo lutino gingeyo ni lutino gingeyo jami Kit ma kipwonyogi kwede en aye nongo pat, but myero kicak con pien lutino ka dong odoko dito mwaka dong ocito kwede abic abicel pe gipwonye pien ka obedo lutino tye ki jami mapol obedo pwonyo lutino tek pien jami lutino gitye ki jami cim me cing gitye ki jami luremgi ki ngo jami ma pwonyo lutino pol ento ka in nongo dong kong ipwonyo latin woko con mini latin eno ni nongo ngeyo kadi ka obedo kadi ka timo gin moni ngeyo ni an ki pwonya en kite ki waco ni nongo ka moni ni ki culo oko ki lok moni dong ni gini eni rac pe bene obitimo ne pe bene obi a kadi ka icwalo cit ka moni inge ni obicito pe obitimo bal ka moni pe obitimo gin moni dok ka kipwonyo en lok awor ni ki i cukul ka ocito inge ni latina ni ka ocito i cukul obiworo lupwonye pien woro bene yabo yo ki dano yabo yo i lok ki lapwony moni pe nongo mito pwonyi gin moni olo pien ka in latin ma wor obipwonyi nyo obinyutti waci a inge ba tim kuman tim kuman ento in ka kitye ka pwonyi ni ijenyeo icung woko ka itime ni enoni loro yoni me pwonyo jami so lok me pwony tutwalle kit ma kicako kwede myero kicak ki gang. Ka ce in bene jo mukene bene ka iwaco an ba anongo pwonyo latinna ni eni teke wek ka lamero mo tye nyo ngat mo tye itero en wek latinni kong onen kite pien in ineno lutino mukene bene ka kiterogi ka moni mapat-ti gibedo mapat pien nongo ngati ca-ni pwonyo pwony dok pe pe dwoko cen dok pwony tutwalle ka jo ma nongo tye won latin tye min latin tye Ka ka min latin dong owaco ni pe kitim gin moni, wun aryo-ni myero wuyeo ni ka latin obino boti ma owaco ni mama okwero, in bene myero ikwer. Pien otherwise wun lutino tuko ki wiwu, lutino ryek marac, gubituko ki wiwu, wun wutiko yokke pien ni mama waco gin apat, an ka acito babana bitimo. So myero bene wun wunge kit me dealing ki lutino i yo ma kumeno. En en aye lok ma pud dok nongo aromo waco ni kombeddi ka mukene tye ci dok wamedo i lok kom woro ki pwonyo lutino ki tic matek. Yeah, yeah. Yeah, opwoyo tutwal Lady Grace um, ene ni lutino adada eni lutino niang jami. Amito minu labol acel uh, i kare ma wan wadwogo ki paco um, gin gunenowa ci neno um, wan wabedo ki peko kuman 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 ci Cente ma onongo watye kwede ma onongo romo mini konyowu wilo jami calo eni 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 dong odoko nok ci ya latinwa acel owaco aa an dong war pa omera madit-ti dong pe romo tyene ci romo tyena an dong abiruko en war pa omera madit-ti. You see? So enoni gin giniang ka in itittigi o maber waci ineno wan watye kuman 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 wan wabedo i peko kuman kuman ci oweko um, dong cente no pe tye ma waromo wilo jami egini ducu ci dong en owaci wa enoni en oromo wilo ne uniform gin bene gikwano i cukul acel uniform pa ominne ma dong odoko tidi ni en romo en ci ineno dong nongo en you know um, nongo dong wun gin guniang um, wun dong wuromo making some savings um, but nongo gin giromo medde ki kwan ci lutino niang um, ki dong atamo um, myero dong wakel lamego Robin akany um, me, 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 me tito dogo kori ma nongo gimine. Yes, lamego Robin, you're welcome. Ai, apwoyo tutwal, apwoyo wun members ducu. Aneno kom dano weng bedo calo kom oyo lubir. Apwoyo kare mwaka bene, apwoyo lacwec me gwokowa ni o nino matin. An atye, ah, atye ma koma yot, yamo bene tye kwota maber. Abino atye paco ki family, kombeddi ma atye ni gitye bota kany, awacci dano weng omyero gubin. Pingo ni gin eni lok ma pire tek adada, lok me pwony ma pire tek dok bene cakke ki gang. Ci amito ni kong gin gumotwu wiye wiye matitidi, angeyo ni cawa rac but it's important. Atamo ni ka tung kany, um, this is uh, Natasha Aber ma en bene tye ka winyo ngo ma kitye ka lokone, en latin kwan tye i yweyo at the moment. Natasha wamor ineno. Amor in bene. Apwoyo neno in. Yeah. Amor ben Auntie Joyce. Yeah. We've got Jude. Come. This is Mary ma larem Jude. En bene tye latin kwan tye i yweyo at the moment. Jude, come on. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year botwu. Yeah. Thank yeah, you. Yeah. Okay. An watye ki mego ma uh, madit kany mego Lilian man mon latulim lakilia. Eh. Man itye gwoko itye gwoko mon latulim kenyo pingo? Eh, Apwoyo neno wun weng ba. Ber, Apwoyo ber, apwoyo ber. neno yeah. Ber wan Ber, opwoyo. ber, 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 yeah. wan opwoyo matek. Ki dong man anti uh, madit lamin dadi en bene no ni opore bino inen program man wek bene eh, imed wiye mukene ba lutino keto lutino tye Yeah. ywe ni man anti Rose. Mm. Amoro Yeah. wun Ber weng ba. Rose wapwoyo Oh, apwoyo apwoyo amoro matek, in apwoyo bene. matek. Yeah. Mar amaro program ma wun tye iye ni. Yeah, Ber, wan Pwony eno opwoyo. pwony maber, maber adada pien pwony in icako pwonyo latin ki i ot. Ka latin kato woko, ka inyuto ire ni gini eni rac, ka okato woko bene, en bene ngeyo ni gin eni rac. Ci dong en bene pwonyo luwote. Mako myero wapwony lutinowa tutwal. Me acel gumare i kingi. Ka latin maro lawote ki i ot, maro lunyodone, ka okato woko mar eni en cwalo wa woko weng. Ki dong latin ka otugo ki i cukul bene, myero in lanyodo ikwany buk ma mege, inen ngo ma lapwony obedo ka miyone bote i cukul. Ka ma bene en pe otimo maber in bene imedo. Ci kare ki kare ka en obino gang ma in ipwonyo en, ka odok bene i cukul iye bedo yom ka lapwony omiyo homework bote pien ngeyo ni in imine koni in ibikonyo en ki gang kany. Ci an apwoyo program tuni matek adada wumedde kwede wek en lutino ma giwinyo ni bene gumaki maber. An apwoyo lacuc omed botwu gum. Amoti Apwoyo. Joyi, Apwoyo. aceba Yeah, pud apwoyo. Kono lagweno pok piyo. Wat wer remo wa icubo pat keken. Yeah. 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 Um, atamo ni apwoyo tutwal members committee ki audience ducu uh, pi ca ma oye bota me uh, weko family na bene me lok manok. Ngo ni lok ene lok ma pire tek lok me pwony twale kany i Uganda kombeddi lutino tye i yweyo ma inongo ni yot pien wun wungeyo kwede COVID obedo tye ki bene Ebola obedo tye kany jo mukene orwenyo tic jo mukene bene pud gitye ki tic ci inongo ni pol kare gang dongo ki lutic ma nongo lunyodo pe tye dok ngo ma an aneno i Uganda pol dano lunyodo igi opokke o inongo ni wego tye wa Kampala mego tye wa Mbarara dong gang ki latic ma nongo inongo ni kare eni kare ma nongo tek adada bot lunyodo pe obino pi mitigi ento kit ma nongo dong tic ye ni myero gin gubed kwede inongo ni lunyodo pol kare bino gang i weekends ma bene lunyodo mukene ma an aneno cabit mukato macalo lupwonye ma nongo bene gicito ka pwony pien kare me pwonygi pol kare bedo ma nongo lutino tye i yweyo this is upgrading um, standards me, me pwony ma meggi inongo ni most of the time nongo lutino dongo i ot kengi now um, based on topic ma tye kany ma waco ni lunyodo bene myero gunen ni lutino gi omar dok guyube pi kwan eni watimo nining me acel gin ma an aromo wacone uh, kit ma Aunty Rose oloko pwony cake ki i gang in lanyodo nyo lunyodo ka wutye kacel ma kinwu pe opoke pire tek tutwal kit ma Lady Grace oloko pwonywu myero obed adi acel gin ma in mege iloko gin ma mego wego bene myero oloki pien lutino ma me yang wa i psychology lutino gineno jami is like a silent witness kit ma wan waneno uh, camera CCTV camera tye lutino bene tye kumeno gin ma gin neno giketo i tic ka gunongo ni romo playing up mine playing ka onongo ni playing up wone playing pi ngo ma nongo en mito nongone ento ka wun lunyodo tye kacel. Dok watye ka neno ni lutino eni gudong i kit yo ma wun wuneno myero gubed kwede, ci pwonye eni caka ki gang kit ma Aunty Rose oloko. Weko ka latin cito woko, latin dong tye ki wic moni ni an omyero alub gin ma mitte. Cik me gang kwan regulations tye, latin omyero olubi. Ci inongo ni ka aketo labolle latin pa ominwa Samuel Olac olara ki i UK kunu, lupwonye gigomo latin eni agoma myero lutino wan obed kumeno. Ka lapwony tye timo gin mo nongo bino, teacher can I help you? Aromo timo eni? Teacher can I help you? Aromo timo eni? Pien ocake ki gang. Hmm? Pwony latin ki gang wek en ma cito woko ni nongo dong tye with that discipline. Ngeyo ni gin eno myero pe atim, gin eno myero atim. Ka latin tye ki ngec eno ni latin ka odwogo gang ki i gang kwan, in ibineno report card ma latin lapwony ocoyo will reflect on pwony ma in ipwonyo ki latin. Now, dong ngo ma myero kitim? Latin dwogo i gang kwan, dwogo gang, in lanyodo tye, timetable myero kiketi. Personal aloko based on an kare ma naka yam ka wadwogo ki i gang kwan, Dadi pe miyo kare me, me bedo abeda. Wape ki lutic me gang. Lutic ma, ma wan ma watiyo ni, kare jo me tedo tye, jo me cleaning tye, jo me lwoko bongi tye. Ka koni caa nongo oromo, wan weng nongo watye ki rota. Omegiwa madongo ma dong gutyeko kwano, gimiyo assignment. Ka in pe iniang, they will sit with you on a one to one basis. Gin eni bed nining kong in i calculating. Gin eni kicoyo nining? Kikwano nining? Iniang? Ka pe iniang, they will go through that step. Ci ka kombeddi latin dong odwogo tye i yweyo calo kombeddi an atye ka ber kany, atye ki America eni. Watye ki internet in the house ma on the TV tye program ma nongo will sit for one hour, will go through program ma bene awaci myero niang pien ka pe amiyo peny ki kunge ma amito ni diki ni to ngo ma wan otimo. Those are the support ma lunyodo myero gumi ba lutino. Dong ka latin obino ma in inen ni subject man latin tye weak iye, pe ida i kom latin pien we learn every day kadi wan ma wadongo we learn every day. Ki latin wek otit ma gorone tye iye wek in inen the support moni in ma latin. Ka kit ma nongo aneno an aloko kwede kare mukene nongo in ipe gang ni lanyodo tic otero in nongo nong lupwonye lupwonye tye ma gitimo coaching ki lutino subjects ma latin tye goro iye wek kibin gang on a one to one ki latin kimii kare ka latin opwonyo gin eno ni kit ma nongo anen Caesar oloko latin obed niang lok kom fractions ma bene nongo angeyo ni muno acogo kare mo niang lok kom fraction ki pizza otucamo pizza eno ni ci dong inongo ni fraction en dong en oniang every time ma en dong tye timo fraction wiye dong ringo kwene lok kom pizza cani Ineno? So inongo ni pwony ni eno ni latin will develop gradually pien me acel inyuto mar ki latin me aryo inyuto ni in itye approachable Latin omyero pe olwor in. Latin omyero obed macalo larem ma tye agonya me penyo gin mo keken ma en mito ngo niang. Miyo doggola en obed tye. Ento ka in imiyo gero ki latin, pe biniang wi ka ma latin tye iye. Pe biniang goro pa latin tye iye. Ci inongo ni kare ma nongo in omyero ibed gang ki latin-ni, you miss that opportunity. Ki dong jami mukene ma inongo in myero inen ka calo gang kany jami tek tutwal. Kare mukene wa wilo textbook tek. Iromo wilo textbooks latin cito kwede i cukul rwenyo because dong nongo cene tek ibitoyo kiniga i kom latin me goyo latin. That is not the way. Wan eno weng ma watye ni yam wakwano warwenyo jami bene ma watye kwede. But yo kit omyero in iter ki latin caka en ki ipwony ki gang gwok jamini pien jo mukene pe giromo affording me nongo gin moni ikwalo megi-ni. Ento ka in igwoko jamini canduk ma gicito kwede in kung jamini obed iye. Ka igwoko bongini penyo ne itye ka kwan itye ka watching bongini koni igoyo idwoko iketo i canduk. Preparation eni nongo ni latin ma dok i cukul nongo latin tye well equipped dok bene pwony eni nongo ocito iniang wi latin ma ngeyo ni an gang ma aa ki iye jamine tek. Mama cito puro kwano, mama cito bako layata, mamana cato muranga ka wilo ki war tyena, wilo ki buk moni enoni. Ci pi meno myero agwok jamini enoni pien ka arwenyo pe obibedo ber. Amiyo labolle one of my brothers i gang. Latin orwenyo jami weng war weng orwenyo buk odwogo ki buk acel keken ma bene gin mo bene pe kicoyo iye. Kare luwote ki i cukul kuca gibwolo ka kare me class gicito i te muyeme ka moni gibedo dong kunu. Ma dong odwogo gang cuka bene peke kono ngo bene pe canduk bene pe omako mere bag moni i cinge. Wek jamine kono ni kikwalo kikwale ni kiniga ma dong wone tye kwede ogoyo latin ma owano ka mine otingo otero i ot yat. Then ocako reflecting kome dong ocako myel gin ma en etimo-ni myero pe etim kumeno. So jami-ni en weng bino kong i pwony mi kareni ka tic tero in ka mabor be there pi latin wek latin onge in wek latin onge the challenges kit ma naka nen one of the members oloko professor moni ka in itito ki latin ni an pe aromo timo gini because of peko ma watye kwede kuman wek latin onge peko ma tye i gang ene pe goro wek latin bene nge ni ma an atye kwede eni en aye ka ma aromo miyone ma atye kwede eni en aye ba pe aromo miyone lutino bene omyero gupwonye me mar i kingi ni ka gin moni dong pe romo an, an abimiyo ki ngat acel. Ka gin moni kono pe romo an, an abimiyo ngat acel. Nongo we reducing that cost ni enoni. In the end bene bonding lutino weko mar bedo matek. Ci aneno ni these are jami ma pire tek adada. Wan lunyodo waneno ni lutino ka tye gang is from the onset. Kit ma in ngat acel acel latin omyero obed kwede. In iter latin iter gang kwan nene the foundation must be from home. Lupwonye dong cito medo ameda. Ka in ineno Uganda kany eni ni ot class acel keken lutino 500. In lapwony acel subject moni myero i control lutino weng. Lupwonye will relax. Pien giromo attending to each and every child. Dok bene cen pol lupwonye tye twal. Lupwonye dong attention ma megi tye ni amiyo a covering topic eni ni latin dong omyero omede kwede. In lanyodo dong where do you come in? You can only come in ka lutino tye i yweyo. Ka lutino tye i boarding i kare me yweyo keken. Ka lutino ne woto awota day every day myero inen ni ngo ma latin okwano peny at least niang word acel and what it meant. Latin obibedo ka developing dok obimine miti me bedo ka kwan ni an amito topic moni lawur ma latin acel larem gin aber gupenyo kany aunty what is air pollution awe kel kel gin kany go on google this is a process google ene in ibitimo nining how do you search for that words ma waniang wacako breaking gin piny ma kong gutam ni pollution eni gwok en ma nongo ka dano okwoto ngwec piny nongo ngwe eni ba onyo sewage omwoc en ngwece eno ni ba awe eh ngat acel acel wun kong dong otit bota ci inwongo ni wigi ocako niang pollution eni gin ango that is the word they have understood it means in various ways neno ci wan lunyodo pe waolu wunu pe wabedo ger wabedo ki lutino wek lutino bene guniang ni yweyo ma wan wabedo iye ni an abedok i gang kwan mami kacel ki daddy I will improve in the subjects ma an pe aniang mami wun ki daddy ngat ma omiyo obedo a coaching an i kobedo wek aniang my brothers and sisters ma dong otyeko kwan calo bot Lilian kany eni lutino tye angwen kulu they are graduates ma gitye ka tic kwede they set timetable gipwonyo instead me kelo ngat mo ki gang kwan me coaching gi each and every one of them does that lessons ki lutino ci alego ni pe waolu wunu ki lutino kare eni kare matek bot lunyodo wa bot lutino weng neno pe dong waweko gin man dong obed ni aa en aye dong en latin mo biwaco ni an kono naka yam onongo myero abed cim pien lanyodo lunyodo gudugo gucamo dong bene ngat man dong tye i cimme tiktok kono facebook kono ngo lutino dong ka keken ka dong iolo bene cito acita ka nino ci dong kono responsibility ni in macalo lanyodo latin dong tye ka nene the phone eni ni pire tek loyo gin lutino gin me tiktok pire tek loyo latin gin me facebook pire tek loyo latin what time do you give for your children this is back to us. Parents, create that time. Imito neno dong kono TikTok, imito neno kono dong Facebook, kono nen in your own time in the bedroom 10 minutes before you go to sleep. Check on what is here. And to know the quality time me quality. Tamani aloko madwong utima kica kong dong agiko kakany. Apwoyo tutwal amoro viewers wa weng. Pwoyo lacwec me kelo wer mwaka manyen bene. Alego ni mwaka ni eni topic mo keken ma wun wutye kwede timo wunu ber wuco wukel kakany eni ni ci wan wubikelo ne bene every Wednesdays kit ma wun wuniang we've been dong i yamo for 4 years ci watye with our younger brother as well Lakwed TV ma pol kare nongo watye ka nywako kwedgi kany brother Bernard angeyo ni tye pe kany probably tye ki yub me konyo ominwa Alfred oketo yot ma nyomme tye i ceng abicel ci angeyo ni cabit manyen wiye wiye bene wabikelle botwu ket wa lega wek yub man otum maber an apwoyo tutwal acweco gwoko thank you. Yeah. Yeah, wan pwoyo tutwal Robina um, man in imiyo real life examples wapwoyo bene me kelo um, family man bene en aye yo acel ma wan waromo nyayo tic pa um, tara pa luo wapwoyo lutino egini wangeyo ni gin guwinyo pwony maber tutwal tin ki i tara pa luo. Um, ci dong cawa tye ka cito atamo ni myero walwong dong Joyce wek Joyce dong obin dong olok i, uh, i topic me agiki eni ni wek dong uh, wanen kit me lulo wiye. Oh, ci winyo? Yeah, yeah, yeah. Kong dok alego dok professor kong dok omiya en topic me agikki-ni nen calo ginena pe tye ka nyutone kany. Eh. Eh, okay. Yeah, um, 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 uh, kit me doro dok nyuto yo bot lutino um, uh, uh, ma lubbe ki ngo ma nongo gin gimito timone i anyim. Kakare, apwoyo. Eh. Yeah. Apwoyo. An apwoyo dano ducu dong me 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 cakone amito ni apwo Rwot Lubanga tutwal me miniwa kare me donyo 2023. Wapwoyo tutwal. Happy New Year bot wun viewers weng kacel ki wun panels. Apwoyo nenowu. Awany wun oketa me dwe aryo ni okato ma pe anenowu. Apwoyo tutwal me nenowu. Eyo. Ah, dong gin ma tye um, topic ma tye-ni kit lanen uh, owinyo um, Dr. Caesar otito kwede ni topic ma pire tek mada, pire tek adada ni en aye ka ya i, i, i Baibul no gilwongo ni acaki Genesis. Pien lem mono waco ni charity begins from home. Jami ducu ma wan watimo cake ki paco bot lunyodo ka bikato kwede woko. Ci eh, lok ma waloko kanyo weng lok ma pigi tego. Panels guloko lok mabeco liweng kit ma myero wan lunyodo wapwony kwede lutinowa. Kit ma myero wakony kwede kor lutinowa. Pwony en ma wan lunyodo wa wamiyo ni konyo kor lupwony konya. Myero wan aye wabed lupwonye namba acel me pwonyo lutino ma megwa. Ineno? Ci dong eh, kite winyo um, um, professor otito kene ni wan mono macalo wan lunyodo omyero wapwony lutinowa nining? Doro kite winyo um, professor doro lutino, doro wi lutino nyo miyo tam bot lutino. Gin me acel kong, lutino, latin ma pud pe ginywalo winyo gin ma tye ka timme woko. Latin ma pud pe ginywalo niang ngo ma mine tye ka timone kacel gin kwede i ic kunu. Meno kong gin me acel ma omyero wan wange wunu ni lutino niang jami ma pud bene pe ginywalogi. Labolle aketo ni ka min latin kome pek ki latin i odongo, ka ce cuburia mo opoto i nget min latin, in itugi ineno ideko yenge. Latin po ki ic kunu. Meno nyuto botwa ni latin ka pud pe ginywalo niang jami. Latin ka ginywalo ma pud gwok ot yat onyo kikelo tye paco winyo. Ka in iloko ki latin, iwinyo latin tero ite i gin ma in itye ka lokone. Ka pud ginywalo anywala. Ci meno diro madit mada ma Lubanga omiyo botwa macalo wan lutino nyo lunyodo ma gitye ki lutino. Latin niang jami ducu keken ni pe romo lokone i leb ma omyero in iwiny nyo iniang. An kare ma anywalo latinna me adek-ki, i caa aboro eno ma an anywalo latin-ni, wone obino i ot yat. Won onongo bene dong tye i ot yat keken onongo pud pe romo donyo i ot i kom an atye iye ni. Ento kare ma wan dong wadonyo i room ka ma myero an abed iye dong abut kunu i ot yat-ti, won won latin ocako lok ki latin. My husband ocako lok ki latin. Immediately ma latin owinyo gini for few minutes nyo seconds ocako gamo ni mm mm lubo ngo ma wona tye ka loko ne ni ento pe romo loko ne ki doge ento ineno ryem pa latin ci man nyuto atir ni munu lutino giwinyo lok lok ma Christina ne obedo ka tito ne lok mu awinyo lok ma kit omyero wan walok ki lutino kwede gin ma pire tek ma an amyero awac ka ene ni ma pud pe amiyo tam ango ma omyero wan ami ki lutinowa en aye ni, ka latinni oding nini, ka latinni bedo nini, pe iyet latin ki leb marac. Pien yet ma in iyeto ni latin ming-ngi obigako i wi latin, ka latin maryek obicako bedo ming pien mine wone oyeto ni ming. In ingeyo latinni loyo dano ducu loyo wa lapwony me gang kwan. Pe iyet latin ni laming. Tye gin moni ma oweko latin eno pe oniang lok ma in iloko bote ni. Ento bed piny iniang ngo ma oweko latin ni pe oniang gin eni. Eni man lube ki gin ma omera Cesar otito naka nen. Latin ni pe romo niang gin pien omyero imi kare ni wil pizza eno ni Pok kine wek latin oniang ni gin i kare-ni obedo kuman. Ka in imiyo jami bot latin i yo ma latin romo niange, kit ma wawaco kwede, simplify it, wek latin oniang. Ket i yo ma latin romo niange. Ka latin pe romo niang, omyero in icak ngeyo latinni ni peko moni tye kuman. Dokta otito botwa ni nen, Dokta Susan otito botwa ni lutino mukene tye ki problem ma ginywalogi kwede anywala. Eno ni wan pe wakwero, myero waniang kit yo ango ma wan waromo konyo ki latin eno ma tye ki peko eno ni. Either learning disability ma nongo wan pol kare i Acholi onyo i lobo ma wan wa a ki iye ni pud niang ne nok mada. Watye ki niango manok ni latin eno ni gwok peko moni manok eno ni tye. Ka in iketo latin latin otim maths yo in icako goyo latin matek adada icako goyo latin gwok wiye pe romo o kunu. Mi ite gin mukene. Pol kare myero wan waye wunu ngo ma lutino wa tye ka timone pe wakwer kadi waneno ni rac ki i wangwa kong waniang gin ango muweko latin eno ni mito gin eno ni. Dokta Sawa en aye kok me kicwale i cukul i mwaka ma en tye iye ni tye i paro gang. Ento ladiro mo onongo yo me niang ni an kong ami wer aye wek latin-ni ower owil wiye ki paro paco. Onongo ni kara dokta tye lawer mo maber mukato kakare en keken bene onongo pien gin ma romo kweyo cwiny en aye ca enoni wer. En aye gin ma wan lunyodo bene waromo picking up ngo ma latin maro. Pe wadiyo lutino ni obed daktar by force. Pe wadiyo lutino ni lutino obed lawyer by force. Tye diro ma Rubanga omiyo i wi latin acel acel ma en romo timone. Kerowa tye papat. Kero me wer tye, kero me timo maths tye, Kero me lok ki lutino. Watye ki kero, dano ma tye ki kero me niang kit kwo wic lutino tye i kinwu kany, Professor mono. Omyero wunen kit ngo ma latin romo timo ne. Pe idi latin. Ci wan macalo lanyodo myero wanenu lunyodo wanenu ni wan aye kong lupwonye me acel me pwonyo lutino wek lutino gucit gumed kwan gumed dong gin ma lutino kwano ni me konyowa i kwo ma wan watye me coc, me loko leb munu, me niang technologies, jami. mukene calo yubo nyonyogi, yubo kitandagi, niang kit kom dano kit dano tye kwede kit calo Doktor Acaya tye i kinwa kany-nyi. Niang wi dano kit ma Caesar cito tiyo i Central Africa, peko ma otimme i Central Africa, ngo ma omyero gitim me konyo kor dano eni-ni? Omyero ibit wi dano abita. Lutino myero gitergi gumeno. Dong tam ango ma wan waromo miyone ki lutino nyo me miyone wek latin peny latin ka latin ocako kwan latin gin ma in itye ka kwanone ni imaro? Ka latin owaco mami dadi amaro in dong imed kore ameda. Ka kono gin calo kare mukene paco kuca nongo dano pe okwano ni nong ngat mo ma romo konyo kor latinni. Coaching pol kare wan atimo coaching gulu kuca ma wakwano gulu. Wiya po ma apenyo i senior 4 onongo dong mwony tye. Wabedo i cukul ma gilwongo ni amalgamation. Kikwanyo layibi giketo, kikwanyo secretary giketo, gikwanyo Sir Samuel Baker giketo, gikwanyo Gulu High giketo, gikwanyo Gulu Senior. Meno onongo senior ma pud wan wangeyo ni mono tye i Gulu kenyo i karewa ni i 1988. An apenye O level kilwongo ni GCSE senior 4 ketowa i Gulu Hospital. Gulu Hospital, main hospital ma tye malo eh, cok i senior quarters kenya. Wan apenye senior 4 wa ka ke enone ni. You know? Ci oweko um, jami mukene tye ma lutino gitye ka kato ki iye pien wan lunyodo pe wamiyo karewa me penyo ngo ma latin mito timone. Latin romo weko kwano ka in iweko latin tye kwano gin moni ma en pe niang. Peny latin ngo ma en mito timone. Wek wan waye wunu wiye ma en romo timone ni wakony kore iye akonya. Kony ango ma gin gimito ki botwa macalo wan lunyodo? Pien topic eni tye ni wan tic tic pa wan lunyodo i yo me pwonyo lutino tye nini? Pwony pe wapwonyo i kwan keken, wapwonyo lutino i paco ma megwa. Latin ka onongo yweyo dwogo gang myero in ipwony. Dong wapwony lutino ni Mono why practice what you preach? Ka imito latin ocit ka yweyo dyekal, kong inyut kit in in iywe kwede dyekal bot latin. Wek latin onen ni dani nino yweyo wa nge ot kuca weng pe oyweyo dyekal keken. Ka imito latin opur dek mo manok, bilinyanya mo manok, in iter latin i poto, nyut kit gitongo kwede te lum bot latin. Wek latin onge ni dadi nino ca otimo man. Ka imito latin oreg odi maber, in min latin, pwony latin kite gicelo nyim kwede wek latin onge. Meno pwony pa wan lunyodo ma pud lutino pe okato woko kunu. Ka imito latin obed dano ma kite ber, Lady Grace naneno owaco, pwony latin, in kong me acel nyut woro bot latinni wek latinni onge ni woro giworo dano kuman. Bed dano ma genne. Weki latinni ocit woko kun obed dano ma gene ma dano geno, pien neno gen ki bot wun lunyodo. Ka ce in latin lanyodo cingi kwanyo piny, latinni bene bikwanyo, pien wai mami nino ca okwalo, an bene ka akwanyo neni gin eno ni pe. Ineno? Ci wan macalo lunyodo eh, omyero wabed example bot lutinowa, pien gin ma wan atimo lutino lubo iwa. Ineno? Ci doro lutino i paco omyero wabed dano ma watye ki gin mabeco ma watimo, gin maleng, cwiny maleng ma watye kwede, lutino cito woko kunu. Ci lok mo mapol tutwal ma an aromo lokone tutwal pe, lok ma panels guloko kan lok mabeco mada. Ci pwonyo lutino omyero oa kong ni wan gin ma wan atimo obed gin maber wek latin bene otim gin maber. Kony kor latin ka tye i gang kwan, pe iter cene kongo kun nongo buk peke, nongo kalam peke me coc bot latin i gang kwan. Neno ni gin ma pire tek kong me acel en aye latin onongo jami me dok i gang kwan, latin ocamo cam, latin tye ki bongo uniform me dok i gang kwan wek omi miti bot lutino me dok i cukul. Pwony latin me bedo dano ma ciro peko kit ma nen Robin owaco-ni. Pien ka peko obino latin romo cirone, nongo in dong imiyo lok eni tye i wiye kany ni mami dadi owacci ka gin moni peke omyero in inge ni gin enoni peke diki maca binonge. Pe icit ikwal akwala. Meno en aye pwony ma wan macalo lunyodo myero wapwonyu lutino. Wacako ki gang wek ka dong gin gicito i gang kwan gimedo dong ameda. Ryeko me anywali kare mukene ber loyo wa ryeko me kwan. Pien nongo wacako ki gang weko latin niang jami ego niyoni ducu weng kore ki kore. An apwoyo tutwal, alego dano ducu gubed maber, gucak mwaka bene maber. Apwoyo. Yeah, um, apwoyo tutwal lamego Joyce, um, apwoyo tam ducu ma in imiyo. Um, um, ada pwony cako ki paco. Um, lupwonye dong medo wi jami ma wan uh, nongo dong wapwonyo gimedo dong ameda. Ci pwony kikome kit ma dano myero okwo kwede cakke ki paco kit ma um, lamego Joyce owaco. Um, atamo an dong amedo wiye manok en aye ni um, kit me doro miti pa lutino um, obedo ticwa macalo lunyodo. Um, keti latin ma megi mito bedo nac. Eni-ni bene kadi wa paco kuca eni-ni in iromo konyo latin. In iromo konyo latin, in iromo cito iloko bene kadi ki nac mo latinna ni ba mito adada me bedo nac ci dong onongo kara miti kara akel kong in ilok kwede kong pi dakika aryo adek mo in iromo kelo latin ma kumeno bot nac wek dong latin eni-ni nac otit bote ngo ma myero en otim wek en obi obed ngo wek en obi obed nac. Kom kare-ni bene dong um, health center 3, health center 4 tye i kabedo mapol wa daktare bene tye kunu. Latin ma mito bedo daktar in dong iromo nongo kare bene icito iloko ah daktar an ba latin eni mito mada me bedo daktar ci onongo amiti ka akel bote kong pi dakika abic mo wek in itit bote um, ngo ma myero en otim wek en obed daktar. Eh, me bedo lapwony, bedo jami egini ducu man jami ma wan waromo timone. Pe myero dong wanen ni um, mitte ni in myero ibed Kampala nyo ibed kwene nyo ibed ki ngo wek in ipwony latin. Jami me pwonyo lutino tye kabedo ducu. Eh, i gang ducu jami me pwonyo lutino tye iye. Um, uh, ci pire tek adada ni wan myero watim kumeno. Um, uh, Joyce bene owaco lok moni ni lok kom bonding. An aromo miniwu lanyute. Tye latinwa me aryo. Um, latinwa me aryo ginywalo kare ma nongo wan watye i Netherlands. Ci i Netherlands, uh, in macalo won latin, in aye ingolo pen latin. Eh, pe bedo calo bot bot lutinna ma ginywalogi ki gulu kong giryemo in aryema. Eh, pe o bedo i ngetgi. Eh, dako mere cito nywale en kene kunu um, ki gini midwife ki ngo ngo gini. So in the Netherlands, in macalo won latin, in aye ingolo pen latin. So um, uh, nurse eno-ni was a very good friend of ours pien dong en aye ocako uh, gine en aye ocako neno madam right from the beginning. Ci ngo ma otimme en owaco ah, an dong amiti an apwony wun an awinyo ni wun African fathers wun pe wugere wun pe wulwoko lutino an amiti an apwony in kit me lwoko so uh, lwoko latin me acel an aye atimo eh, latin ma nongo pud okato ki i mine nongo nywene eh, so that's it makone keken bene dong pe angeyo man dong amak kwene amak kwene you know so the nurse taught me kit me tingo latin lakere kit me lwoko latin lakere so lwok me acel pa latin eno ni an aye alwoko Ci dong pi meno an dong abedo ka lwoko latin eni pi mwaka acel. Ka minne olwoko, nongo an apeke. Ka acito cafari, acito gin nongo en aye minne romo lwoko. But ka an atye, an aye alwoko latin. So alwoko latin pi mwaka aye acel. So latin eni pe tye latin eni ni en aye dong tye closer to me than any of you, you know, just because of that bonding. So now I, I've begun to understand now clearly ni pingo dano maro megigi. Wek aniango ka maleng, you know, uh, dano maro megigi pi tyen lok kara. ni gin gitye ki bond. Nongo in ilwoko latin, in itingo latin, in ikwako latin, in ibyelo latin. Eh, egini weng is bonding. And we all already know this, kit ma nen Dr. Achaya owaco. We know this from psychology, you know. Um, ka in ineno gwok ma gwok ma ginango kome adada nongo gwokke maro dano adada. Gwok ka in imito igwok obed mager adada myero teke minne onywalo tye kikwanyone ki bot minne. Enoni dong bedo ger gero mo ma ngati mo pe ma ngolo i ngete but gwok ma mine licking bun ma mine onango kome otuko kwede gwok eni bedo ma kite pat kite ber maro dano cwinye yom tek oneno in nongo yibe bedo tik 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 ineno so um, an amito moko caden eno ni amito pwoyo wun ducu atamo dong uh, pi caa marac dong amito adwok wun dong bot Jimmy wek Jimmy bene welcoming aneno um, uh, Aneno Bernard bene odonyo tye ci dong amiyo tal eno-ni dong bot Jimmy wek Jimmy dong welcoming Bernard in a big way pien Bernard tye ka timo jami mapol tutwal botwa i paco kuca. An apwoyo Jimmy an dong adwoko tal boti. Ber ber tutwal ber tutwal professor. Onongo daktar onongo tye iwaci ni me Amerika matidi pe angeyo Yeah, yeah, sure. Daktar sure. abimini Ngati mo keken ma pud tye ka mito medo gin mo manok ma lubbe ki cawa nongo Ya cawa dong gire otumo daktar abimini second ma romo 30 wek i Okay, apwoyo mada. Apwoyo tutwal dok apwoyo lok pa panelists mapol. Um, ma kono dong myero agam lok ma awinyo ma awinyo maber mada lok pa Christine ni cak lok ki lutino con pire tek mada. Leb ma kiwaco ni a mother tongue ni oa nining pien latin pwonyo leb kun nongo winyo minne. Ci dong kadi bed latin tidi winyo nongo kadi bed kilokke ni goji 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 cibi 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 mono dong en mother tongue en aye dong cako dong pwonyo lok kumeno. Hmm? Um, dok latin pwonyo thinking process cakke ki i lok minne. Amiyo example calo an kare ma atidi not that I remember it but amiyo dong because I know from psychology. My mother would ah Caesar luk ruk curwalli hmm? Ah, ka iwaco ni aruk curwalla aruko curwalla hmm? Aya um, o i kare ma dong atamo ni oh myero aruk curwalla ci ngo ma myero atim awaco the same thing ma maa owaco ni ni Caesar ruk curwalli ci aruko curwal pien you are, we are repeating exactly the language ma your mother said. Yeah. Ka kede wa cam Caesar cam dek. And I have to tell myself Caesar cam dek. And that's how you pick your own language. And that's how you, you know your thinking process formed. Gin ango ma iwinyo ma mani waco en aye kilwongo ni mother tongue. Mother tongue, yeah. Yeah, ki dong gin mukene ma myero awaci tic tim gwoko lutino ma wego bedo atimone polle pien culturally meg wego pe obedo involved me da meg Yeah. ma kombeddi awinyo ki yomcwiny kita professor waco ni ah, en engolo pen latin elwoko man this is very good development yeah dok lunyodo myero onge ni my apology there is a rites of passage ma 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 lutino kato iye any misbehavior I can put my hand up that there was a time I misbehaved for which ma I know lori tera kigoya iye Eno ni probably is not the best memory pien apo dong niya kigoya pingo ni ci lunyodo myero guneng ni lutino weng gi misbehave ci myero kiket kigwak gi wek love them talk to them encourage them pe gigogi agoya pe tye latin mo ma pe misbehaving is is kit awaco ni is a rite of passage ka latin dong otim gin moni marac kiket piny kipwony. Finally, my final comment dong en aye ni lok me homework pire tek tutwal ma myero ka latin obino myero ipeny ni kimiyo homework pien pol school kombeddi ka calo amiyo example in England latin tyeko kwane at the age of 16 ma tyeko kwane nongo pe o covering syllabus weng The only way ma nongo weko covering jami weng en aye ni otimo homework. Homework en nyo kubu ka ma nongo lapwony pe otimo. Wek ka o mwaka 15 nongo covering jami ma myero covering ma nongo o mwaka 16. Pien technically mwaka 16 kany aye lutino giko kwan ka dong ma lanyodone ocuko cwinye en aye gwok nyo bimedde higher. Pol kany lutino ka o mwaka 16 pi co dong nongo bene tye miti me motoka bene nongo tye you know miti me tic bene nongo tye ci mito kicuk cwinygi ka ka wukwano ma nongo wumedo ngecgi dok bene twero penye kekene ni i nge mwaka 16 ki ngecca-ni aromo tiyo tic ango? Ka ka itye ki GCSE nyo ibitiyo tic calo ngo security ibitiyo nyo gwok in in supermarket till nyo ibitiyo tic calo i ot yat calo nurse orderly tye ento is limited pe pe pol tutwal ento ka in imedo ngecci ma icito nyo i higher inongo ni jami ma iromo timone dok pol. Ka ikwano dok io dok i university, inongo ni jami ma iromo timone dok bene bal calo nyo ibedo nyo bwana Kuba nyo lawiti, you know, ipoko tic ki dano. Ci dong mano pire tek tutwal. Ki final, lapeny ma onongo giwaco niya, tic kony ma lutino konyo i cukul gik pa kwene. An atamo ni kony ma lunyodo kony lutino myero ogik ki nino ma latin graduating yet. Amiyo example latin awobi mo i kin ma kany obi graduating with a masters in physics. Aya en ma dong gilwongo nyene iwinyo ki kijila kok. Iwinyo ka won won latin kuto bila. Man i kin ma kany ba. En aye dong kare ma kare pa peny pa latin en aye dong myero obed celebration pa lunyodo. Nia wan dong ba watyeko tic ba dong latin dong okato obedo tye ki masters. So myero kinen ni gikony latin naka naka wang onongo gire waraga mo ma nongo en tye ka kano ne ni. Yeah. Yeah. Ber ber twal ber twal. Angeyo cawa dong ocito ma ocito but diben comments pud pe wageno wabingweco angweca iye diben wabimiyo dakika acel ki nucu angeyo ni longe migi dwong gin bene but i o wa gang kany dong ci dong myero ol to ka imot dano. Ajoli me diben waca gin agulu. Amen. Ber. Apwoyo mukato ma romo wun ducu. Ber, ber, ber. Apwoyo. Uh, an dakika na nok. Uh, oye weka awac nyig lok acel aryo keken. Abedo bor, ayungo i ogili ka ca, ci aringo waringo mere dyere atulara wa i kor amato pii lacen kadony kong anong program eni kadi dong ibe keken ma mwaka amaki ci ka buc mere dong ci nongo bene pe balo ya ci obitime kica dwane pe leng tutwal pien apwone bene amato i kor yo lakite mo kenyo yone yo apwa lakite mo ci abi waco lok kaman, Pwonyo lutino ki bot an aneno ni it's a non-negotiable responsibility ma in lodi omyero ibed kwede i wii. Angeyo pol lunyodo maybe due to peko mogo ma nongo tye pol dano jalo komgi i lok ka odok i lok me pwony. Ento acara ne bene tye madit loyo ka in ijalo pien tye lutino mukene madongo ci gikeco i kom in pi tyen lok ni in pe pien lutino mukene ka gudongo wigi yabbe ci gineno giwaco dadi in yang pe ngo pe ibedo ka pwonya kara pwony mo atir in kare ka jalo wa waballe tye lutino madwong ata i wi diro gukeco kom lunyodogi pi tyen lok magi ci angeyo ni dano oloko pol loko liweng amito awacci wek in ibed lanyodo maber i lok me pwonyo latin i kit me kwan. Ene me acel omyero ke ibed ki system gang ma megi. Obitimo kica leb munu tye dwong ata tin tye aloko leb munu kong keken di ceng keken ma doge wek okwota akwota kobi ci nongo mogo pud en mere kore eni aye tye ka kato tima kica. Um, in system omyero obed gangi. Ka in iketo system i gang ma megi ma nongo latin dongo nongo la pe dok system i icako yubo ne nongo latin uh, dong tye nyo nongo in kiti pe kwede ka yubo ne. Ku. Wek latin odong ma dong ngeyo ni dadi watuko girawa kwede ento ka oo cawa aryo me otyeno nongo en ni cawa business nongo myero kicit mogo i loka kwan onyo gwok kicit ka timo gino moni ma nongo kite ceng jwi timo kwede. Ka oo cawa adek nongo nino. Wek latin ongeyo ni lok woro timo kwede lok me kwan eni aye kite kitimo kwede. Discipline me yat gi nga gi lok me yoto kom ka yat tye ma daktar waco myero ki muny ka kimiyo iri myero in imunyo these are the things ma in myero in itim the moral the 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 moral part of life pa latin omyero ituk iye matek meanwhile nongo latin kwan I mean lapwony ki kuca obibedo ka yelle ki latin kwan ma megi now eno ni bene pe obigengo in latin me konyo ngiyo ko gin ma lapwony tye ka pwonyo ne ka dong lapwony tye ka pwonyo ne ki yung kuca in myero inen ni olo to ngo ibedo bene ka ka ma in ingeyo ni ma in inongo pien lupwonye ni bene pe tye 100% ca mukene tye jami mukene ma gin gicoyo bene ni nongo pe tye ka ci bin ca gini ni nen calo ka ko ci latin mogo olo a cito ci penyo ticca ci nongo ni nongo ngo gini en tye ka kare wek pe dok latin ocit ka ngono lapwony so nongo in olo tol latin ngeyo ni ka gin na tye matek kama eni agwara cito kwede bot lunyodo mono ka odok lok me homework ki nganga eni ci mere ange ni dano oloko ducu ma pe omyero anwok pa dano ento atamo ni lunyodo omyero gugwokke pien ni in ka pe ikelo latinni ma ipwonyo maber i lok me kwan i lok kit me bedo paco kit me kwo ki dano yo nge lacen community obineno in calo ngat mo faili dano ducu li gibineno gibiciko lokke mene en lok ka lutino owinyo i wang diro ci kelo peko bene ni lakwe lokke in pe ibedo ka pwony me dini ci atamo ni dano myero gugwokke pien ni en latinni dong eno ni en aye dong anyim ma megi ka in itamo ni legacy ni dong oto ki in ci eh you'll relax ka ce itamo ni latinni omyero okwan kor legacy ma megi then let the system be in place wek latin odong ma neno waco ni this is how things are supposed to be done ci inongo ni nongo kiti tye to kicako wa en eni bedo calo wonne kikome in man professor mone dong kikome nongo inongo ni nongo en latin kiti kede ni apwoyo matek apwoyo Ber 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 twal ber twal me ati ben. Angeyo ni cawa do ocito uh, nongo myero wabedo wang cawa acel en oloko doko mit pwonyo doko mit dok nongo ingeyo gin ma mit cawa i kore weko no pe obiromi weko icito wii gaka pirone ni nongo mono kibiwaco mukene ni ngo. Now ma dugo tung bota loko madwong ma aromo medo ni tin pe pien Acholi waco ni oyo kirubo ki poro. Kabedo pa diwe dwong pol gere weng dok i kom oyo gire. Pe odok me gin. Now, Professor, wapwoyo matek kit ma idoro kwede yub ma gin pien wanongo ni pire tek. Kit ma in itye lanyodo dok itye ngat ma ngeyo yo me pwonye bene in a professional way ma weko in bene itye professor. Mano weko dong atye anwoya professor ki professional dong gine rubere ata dong koni. But Pwoc keken bot en panelist mukene weng gunyuto kit ma gin gitiyo kwede nyo gutimo kwede ki lutino megi. En labol mabeco in ma itye woko kenyo nene olo to itimo kit ma nongo bene gumiyo tam kwede. Jo mukene lunyodo mukene kono tamo ni an kono pe akwane kono ka latin okelo kono molecule anga gini watimo nining nyo nyaya anga gini wan pe wanyono te deci. Eni that's not the thing that ominwa Cida owaco atir ni ngo wek obin opwony in ngo ma lapwony opwonyo en i gang kwan. Kadi in pe ikwano just winy ngo ma en waco ni. Eni olo to meno cuko cwinye. Ka inongo gin na keri pe romo lwong jirani obin wek okony. Pe te lokke ni ka in pe ikwano latin omego myero obed ki reni. Loko leb mogo ma nongo pe opore owinyo ki bot laminwa Joyce bene owaco en ni loko leb ma pe opore in latin ni in twon abali kono obed nining in pe iryek wiya po da kwede lok en ni okato ki i kom wan jo mukene bene pien ineno latin ka dong oa ki i environment ni okobe ka mukene latin dwogo ki ripot ni wea ngat atin ni wiye omwoc amwoca wiye omwoc amwoca kur keken ni kit ma onongo gitye ka pwonyo en ka moni eno pe ngo tino kakare weko pe tye ka niang weko wan dong watamo ni latin-ni ocito cinia dong wiye ocako wiye omwoc wa ki i cinia kur yo ma gitye ka pwonyone kwede kweni papatte moni tye so waneno ni ka ce waneno latin pe tye ka performing maber gin moni wayenyo pingo gin eni pe tye ka timme kit ma mitte kwede wabedo ki cwiny ma en kitega mot ka latin bino murwenyo kalam otin ci in igoyo latin pi kalam wawinyo nene labolle ki nen yo me niang kit me tero lutino. Laminwa Luramo bene owaco kany pwony mabeco adada dano ducu owaco pwony maber adada. Now in me coyo comments gi woko kenyo comments egi ni dano ma tye ka nenowa weng gukwano gi weng ki doge doge ci anone bene kony me dok akwanone ka eni ma tye dok lapeny tutwale bene pole gigamo dong bene ci anone ka dong me pud wadoko gin pien jo ma tye nenowa weng gukwano comments eni kono i YouTube nyo i Facebook comments tye ka mo keken ci anone pire tek ni Ked dong pe wanwo kwano ne dong but wapwoyo matek me coyo comments egi ni weng pien eni weng yo me pwony. Jo mukene giniang maber ka ce gukwano gin moni kwano ci wakwano comments eno ni bene lacen ka wadok ka neno video eni. Um, cawa ocito ma ocito anongo ni myero pe dong bene agal dano twal kany wakato tutwal. Uh, laminwa Joyce, uh, nan ni icako wa ki yo me lega maber kit me yabo mwaka kubed dong en man me loro yub matin angeyo ni Pire tek ni jo ma nongo cito ka nino, jo ma pud ocoyo acoya timo ni lacwec ogwok dano woko ducu ki doge doge. So lamer Joyce alwongi ne bin ilulu wa dong en ki cwiny man me lega ni wek waneno kit me me keto ki kany cawa dong ocito ma otum. Apwoyo matek. Okay, apwoyo ba dano tye winya wa apwoyo. Tye winyi. Ah, dong watyeko yub wapwoyo mere dong Lubanga pwoye keken dong wakul wiwa piny wek wapwo Lubanga pi jami ducu ma en otimo botwa otyeno-ni. Ai Lubanga Wonwa ma twero ducu, ca man wabino ki mwolo me pwonyi jami ducu ma in imiyo otimme i otyeno man, i dyeceng, odiko, lubbe ca ma dano ducu gitye iye, pien lobo lung-ngi tin watye ka winyo pwony mabeco mada. Ci dong kabedo ma wan watye iye cawa bene tye patpat, ci wapwoyi tutwal i program matin ma in imiyo oweko otum maber kombeddi-ni. Wapwoyo in tutwal iye. Wapwoyo bene in tutwal pi tara pa lwor ma in imiyo kombeddi tye oweko wanongo pwony mapatpat ma tye iye. Walego ni in imedde ki gwokogi, miyogi diro me lok ki dano mukene ducu ma gitye woko kunu. Wapwoyo lunenwa i otyeno, i dyeceng, i odiko, i ca mo keken ma gin gitye ka nenowa nyo winyowa ki iye. Wapwoyo in ni iminigi jami ducu ma gin gitiyo kwede obed tye wek bene cabit ma bino gin pud dok gumedde me bedo kwedwa me winyo pwony ma tye ma nongo wakato kwede. Gin bene gumed kor pwony ma wan watye kwede. Walego bene ni in imi ryeko me miyo pwony bot dano i wiwa wek ryeko ma wan watye kwede omedde ameda wek wamedde bene me miyone bot lutino ma megwa. Ca man aye Rwot me kica, gin mo mapol tutwal ma wan wadoko wakwayo tutwal boti pe in ingeyo gorowa kacel acel. Miniwa ryeko eni wek wan wamedde me pwony ki me maro in i kare ducu. Koni ka ca nongo oromo me cito ka nino nyo me cito me cam nyo jami ca mo keken ma dano tye iye i lobo mapatpat, in imiyo otimme kit ma nongo in iyubo kwede botwa, ai Rwot me kica. Walego man ducu weng pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amen. Pwoyo tutwal. Pi man dong, mitte akwany kare man me. dwoko pwoc botwu ducu ma wubedo nenowa. Wiwa bene pe wil pi megowa madit pud tye i World Tour pien oa ki tung Africa man dok ni dok tung Scotland. Mono mego Rose eno pud ka odugo ka en obibino boke mo maber ingeyo ma ka obedo ka longe kome. Nongo ca aneno latin ma en maro tung kuca-ni en tye megi dano weng. Daktar Alfred Banya angeyo ni en tye mene nongo tye ka lubowa ka kare nonge bidwogo botwa kany. Pasca tin kome mene pe but angeyo ni obidwogo mano jo mucito gang weng eno. Omin Alfred Okarayot tye paco bene ma angeyo ni wabiniang cokcok ni lok me nyom ma mege tye ka bino i ceng abicel eni me gin ocwalo en mene paco eno. Pi man dong ba, wawaco ni wunu jojaka malo wan omake wunu dok i ceng adek manyen, Rwot Lacwec ogwok wun woko ducu. Yeah. Pwoyo. Bedo kor wek donyo.